Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аԥшьгарала имҩаԥысит ҳџьынџьуаҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Алԥер Бганба ишәҟәы «Амҩа бзиа ҳаумырԥхашьан» аӡыргара. Раԥхьаӡа инаргыланы сара сазааҭгыларц сҭахын абри ҳфырхаҵа ипатриотизм, игәымшәара, ихаҵара. Сара сгәы иаанагоит, иара изыҳәан имариаӡамызт иара дахьааӡаз агәыблыра ахьимаз, иԥсадгьыл Ҭырқәтәыла ааныжьны Аԥсныҟа иаара. Иара иҭаацәагьы иҭахӡамызт арахь иаара, аха ишырҳәаз еиԥш, ахаҵа иажәа ажәан, ииҳәаз наигӡаракәын. Аиԥылара иалахәын аҭоурыхтә факультет адекан, адоцент Алик Габелиа, аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгьа, Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинет аиҳабы Ахра Анқәаб, Лиоля Бганба. Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа иазгәеиҭеит, Алԥер Бганба иеиԥш иҟоу Аԥсны аҵеицәа рылша шырацәоу ҳаԥсадгьыл аизҳазыӷьара аус аҿы. Ҭырқәтәылантәи иааны зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы инхо Алԥер Бганба аурыс-аҭырқәа еибашьра ашьҭахь Гәыбаадәы ақыҭа иахцаны Ҭырқәтәылаҟа ихдырҵәаз Бганба Кобашь дихылҵшьҭроуп. 23 шықәса ракәын ихыҵуаз Алԥер Аԥсныҟа данаа. Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, атехникатә институт аҵыхәтәантәи акурс дышҭаз иҵара ныжьны, иҩызцәа дрыцны даауеит еибашьра. Иара дрылахәын Марттәи ажәылареи Тамшьтәи адесанти, хәын-хынтә, ианашьоуп Леон иорден. Аибашьра аԥсҭазаара иагәылсны ицаз, жанрла амшынҵа иаҩызоу хыцыԥхьаӡа автор аԥхьаҩцәа ихатә ԥсҭазаара иадҳәалоу аҭоурых иагәылаирԥшуеит. Аиашаз, ари ашәҟәы гәаартыла иҩуп. Уи шаҳаҭ рауеит Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы иҟалаз раԥхьаӡатәи аидыслара ицәырнагаз ацәаныррақәа, абас еиԥш гәаартыла зҿахәы аҳәара зылшо афырхацәаҵәҟьа роуп ҳәа азысыԥхьаӡоит сара. Аҵарауаҩ Ахра Анқәаб дахцәажәеит Алԥер иаб Џьенгиз Бганба напыла ҩырала ииҩхьаз аԥсадгьыл азхьаара атематика аазырԥшуа, жанрла ароман иазааигәоу аҩымҭа «Хынҳәышьа змауз амҩа». Ахра Анқәаб еиҭеиҳәеит аусумҭа Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинет иҭрыжьуа ажурнал «Аԥсынгьери» ҩ-номерк рдаҟьақәа рҿы ацыԥҵәахақәа шкьыԥхьыз атәы, иара убас Џьенгиз ипоезиатә рҿиамҭақәакгьы. Џьенгиз Бганба ҳџьынџьуаа амшын нарцәы инхо ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭраҟны аӷьараҳәа иҟаз ахаҭарақәа дыруаӡәкын. Урҭ уаҟа ибзазо рҭоурыхгьы, рҳәамҭа, рхымҩаԥгашьа, ркультура зҳәаз еиԥш, ашәҟәы ранҵарагьы, егьи рҭоурых еилкаарагьы инарҷыдангьы, иара зхатәы ҩымҭақәа ԥызҵәоз дшыруаӡәкыз арҵабыргит шықәсқәак раԥхьа Владимир Анқәаб ихьӡ зху алитература акабинет аҟны иаҳԥыхьашәаз аҩымҭа, жанрла иаҳгозар, ароман аҟнынӡа инаӡо. 2010 шықәса раахыс Руслан Гәажәба, аҵарауаҩ Руслан Гәажәба ибзоурала иара ианҵамҭақәаз еидызкылаз ашәҟәы ҭыжьын, аха уаҟа акьыԥхь амбаӡеит, инапылаҩыраны, ишысҳәаз еиԥш, «Хынҳәышьа змауз амҩа» ҳәа хьӡыс изиҭаз иара ароман аҟнынӡа инаӡо аҩымҭа, иара убасгьы ипоезиатә рҿиамҭақәакгьы. Уи изынҵоу инапылаҩырала, нас, иҩу атетрад ҳара ҳҿы иаанагеит 10 шықәсақәак раԥхьа уаҟа Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхатәы бызшәа дырҵара азыҳәаны уахь инашьҭыз, зџьабаагьы маҷмыз, ааигәа зыдунеи зыԥсахыз Людмила Хьыбба Анқәаб лыбзоурала. Ашьҭахьы араҟа акабинет аҿы иҭҳажьуа алитературатә сахьаркыратә журнал «Аԥсынгьери» адаҟьақәа, ҩ-номерк рдаҟьақәа рыҟны ацыԥҵәахақәа акьыԥхь аҳарбеит, ҳара иахьа ҳазлаԥхьо, ҳазлыҩуа ашрифт ашҟа ииаганы икьыԥхьуп иара ароман зегьы, иара убас иажәеинраалақәакгьы иааизакны иара атетрад аҿы иҩыз акьыԥхь иазырхиоуп ҳҳәар ҳалшоит. Аҩымҭа ахаҭа аҵакы иаҳҳәозар, еицаҳдыруа, зегьы адунеи иадыруа ҩымҭақәоуп, Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах», егьи Ҳаири Қәҭарба ироман «Ҳахҵәеит, сыхдырҵәеит, сыхҵәараххеит» уҳәа, ртематика аџьынџь, аԥсадгьыл азхьаара, уи азықәԥара, уи ахь зегь дара роуп, егьа аамҭа царгьы, егьа шәышықәса ихаларгьы, егьа биԥара рҽеимырдыргьы, зегь дара роуп, хашҭшьа замам уахь, мышкымзар мышкы, адаракәац ахьыҟоу, аӡахьышьҭрахь ихынҳәуеит рҳәоит ажәаҟны, адаракәац ахьыҟоу ашҟа ахьаԥшра, ахынҳәра, уаҟа анхара-анҵара, ужәлар рыгәҭаҿы, удгьыл аҿы аҟазаара ахықәкы, аидеиа хаданы изныԥшуа ҩымҭоуп ари. Иқәнагоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, анаҩс аԥхьаҟа ԥшӡала дгылара иур, хызшәҟәны аԥхьаҩ иҟнынӡа, хымԥада, инагахаша рҿиамҭоуп, егьыҟалап ҳәа гәыӷра сымоуп уи. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз рахьтә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәа ашәҟәы ахҳәаа азыҟарҵеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет археологиеи аетнологиеи акафедра алаборант еиҳабы Џьапуа Альбина, Линда Малиа, Алиас Ҵәыџьба, Алина Ҭаниа. Альбер Бганба ишәҟәы аӡыргара ҳаман. Ари ашәҟәы аӡыргара ыҟоуп ҳәа анҳаҳа, ҳарҭ азҿлымҳара аазырԥшны ашәҟәы ҳаԥхьеит, даара аинтерес аҵан. Сара ҭоурыхҭҵааҩык иҳасабала исҳәар сҭахуп, ари ашәҟәы хәы змам ахыҵхырҭақәа ишыруаку. Избан акәзар, ари ашәҟәаҿы иара автор ихаҭа ила иабаз, иаҳаз зегьы аарԥшуп, насгьы иаарԥшуп иара убас ахҭысқәа, афактқәа, ауаа иҟаҵәҟьаз, иалахәыз, нас, иахьаарԥшу азы. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ҳадагьы ари ашәҟәы даараӡа ихәарҭоуп аҿар еиҵагылоу абиԥараҿы рзыҳәан, избан акәзар, ари ашәҟәы иааӡоит иара ашәҟәы иану аиҳаби аиҵби реизыҟазаашьаз, уа иаарԥшу агәымшәара, афырхаҵара, аилибакаара, аҳәатәы еиқәшәара уҳәа убас аԥсуаа, нас, ҳҵас, ҳкьабз еидызкыло зегьы. Алԥер Бганба ишәҟәы еиднакыло аибашьра амшынҵа игәаларшәарақәа рзикит, аиааира ҳзаазгарц азы бџьар шьҭыхла еибашьуаз, аха уи абара иахьымӡаз ҳҵеицәа хьӡырҳәагақәа. Ашәҟәы «Амҩа бзиа, ҳаумырԥхашьан» ҩуп, ҭырқәшәала аԥсшәахь еиҭеигеит ауаажәларратә усзуҩ Октаи Чкотуа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Алԥер ҭабуп ҳәа реиҳәеит ашәҟәы аӡыргара зхы алазырхәыз зегьы. Иахьа аҿар раанда сан, ҳастудентцәа раанда сан, сақәгәыӷуеит, срықәгәыӷуеит даараӡа, сеигәырӷьеит убас иахьызбаз. Рнапы ҳануп. Наунагӡа ҳахатәы бызшәа, наунагӡа Владислав, наунагӡа ҳабеирак, наунагӡа ҳабызшәа, наунагӡа ҳаԥсынра. Владислав иҩаӡбах исаҳар исҭахын, уи исымҳәаз акоуп, абас сгәы ҭахеит. Владислав аҿиара ҳаҭоурых аан ипату, иҭыԥ убас хәажәала убас иааркьаҿны исҳәар сҭахуп. Аибашьра, ажәылара, аиааира, ахақәиҭра, аҭынчра инаӡеит Аԥсны аҳәынҭқарразы. Иԥсаҭа бзиахааит.